Amen. Et me eelmine koosolek alustasime vaatamast usu teemat natukene, tõenäoliselt me jätkame ja mõni mõtleb, kui kaua me jätkame, see kui Jumal tahab. Amen. Ja meil ei saa kunagi piisavalt palju usust, sest usk on meie kristliku elu alus. Amen. Et see on kogu alus ja usk millesse? Usk Jumala sõnasse, Jumala asjadesse. Amen. Et kui me eelmine kord vaatasime, kuidas usk tuleb kuulus Kristuse kaudu, me jätkame seda teemat. Miks? Sellepärast, et see on vajalik. Ja ma tunnen oma südames, et see on. Aga me keerame Heebra 11.1, võta lahti Heebra 11.1. Ja Piibel ütleb meile, usk on loodetavate asjade kindlus ja nähtamatute asjade veendumus. Amen. Usk on loodetud asjade kindlus ja nähtamata asjade veendus. Eesti keel ütleb natuke teistmoodi. Me proovime natukene uut varianti, et panna kirjakohad teile silma ette, et saate lugeda ja ka üles kirjutada ja meelde jätta paremini. Jumal ütleb meile täpselt, mis on piiblusk. Ja see on kirjas siis Heebra 11.1. Ütleb, et usk on nähtamata asjade veendumus ja usk on loodetavate asjade sisu. Teisisõnu, usk on sisu. Usul on sisu. Usk ei ole mitte kunagi tühi, vaid usul on alati olemas sisu. Amen. Mofati tõlge Heebra 11.1 kõlab järgmiselt. Usk tähendab aga seda, et me oleme kindlad loodetavas, me oleme kindlad milles? Loodetavas, veendunud selles, mida me ei näe. Me oleme kindlad, Jumala liiki lootus on natuke teistmoodi, ma olen kindlas ootuses, aga usk on see, mis paneb lootuse eksisteerima. Lootusest üks on vähe kasu, aga usk on loodetavate, kuidas ta ütleb, usk tähendab aga seda, et me oleme kindlad loodetavas. Veendunud selles, mida me ei näe. Veel üks tõlge ütleb, usk on loodetavate asjade sisu, andmine. Usk on loodetavatele asjadele andmine sisu. Ta toob siis nagu reaalsusesse. Et lootus on siuke nagu, ütleme, kui lootus on siuke toss, siuke valmib, siis usk paneb selle reaalsusesse. Kui me ütleme, me näeme siis, et kuskil on siuke, ütleme, meil on siuke kujutlusvõime millegist, et meil on see, siis usk teeb selle, ütleme, kui me näeme, et loodame seda tooli, see oleks nagu tossu sees kuskil siuke, siis usk teeb selle reaalsuseks ja me vaatame, tool on siin samas olemas meil. Ja see ongi see, mis siis on, usk paneb asjale sisu. Ta teeb sellest midagi. On olemas kahte eri liiki usku. On olemas inimese usk ja on olemas ka piibellik usk. On kaks usku, alati on olemas. Siiski peame mõistma, et on olemas mitu tüüpi usku. Me peame mõistma seda, et on olemas mitu tüüpi usku. Näiteks on igal inimesel loomulik inimlik usk olemas. Olenemata sellest, kas oled päästetud või päästmata, on sul olemas usk, mingit laadi usk. Kuid Heebra 11.1 räägib Jumala püha kirjalikust usust, piibliusust. Piibliusk on südamega uskumine. See ongi vahe, et piibliusk on see, et me usume südamega, inimlik usk on see, et me usume oma peaga. See on see vahe. Südamega uskumise ja lihtsalt selle uskumise vahel, mida me füüsilised meeled teile ütlevad, on tohutu erinevus. See, mida Piibel ütleb uskumine on ja see, mida inimesed ütlevad uskumine, see on kaks täiesti erinevat maailma. Piibli usk on nähtamatute lootuse valdkonna haaramine. Piibli usk on nähtamatu lootuse valdkonna haaramine ja selle toomine reaalsuse valdkonda. Usk toob siis lootusest midagi ja ta teeb selle reaalsuseks. See on piibelik usk. Ja piibelik usk kasvab välja meile kust kohast? Jumala sõnast. Amen. Piibli usk teeb asjad reaalsuseks meie elus. Heebra 11.1 üks teine tõlge veel räägib meile, usk on garantii, et see, mida sa hellitavalt loodad, on lõpuks sinu oma.
Amen. Näiteks loodad sa rahalisi vahendeid, et täita oma kohustusi. Usk annab sellele kindluse, et sul on raha olemas, kui seda vaja, sest usk on tõend nähtamatute asjade kohta. Hebra 11.1 jälle jõuame. Amen. See ükskõik mis on, see kirjakoht ei muutu mitte kunagi. Amen. See on tõeline piibelik usk. Jumala usk, Jumala sõnasse usk toob asjad reaalsusesse. Amen. Pane tähele. See on väga vajalik. Ole tähelepanelik alati. Kui Jumala sõna räägib, ole tähelepanelik sellest. Sest et mõningad huvitavad punktid, mis veel tulevad, kuula ja järgi. Pärast on kõik kättesaadav ka lindistusena. Aga piibelik usk on tõend nähtamata asjade kohta. Usk annab sulle kindluse, et sul on raha olemas, kui seda vaja, sest usk on tõend nähtamata asjade kohta. Sa loodad füüsilist jõudu, et teha tööd, mida sa tead, et pead tegema. Aga usk ütleb selle kohta, sul on jõudu vaja, sul on vaja usus välja öelda midagi. Ja? Issand on mu elu tugevus, kelle ees ma peaksin kartma. Laulud 27.1. Amen. Laulud 27.1 ütleb, issand mu elu tugevus, kelle ees ma pean kartma. Sa räägid välja neid sõnu. See on see, mida usk ütleb. Amen. See on täpselt seda, mida usk ütleb. Usk ütleb enda kohta kõik, mida sõna ütleb, sest usk Jumalasse on usk tema sõnasse. Kuule hästi. Usk ütleb enda kohta kõik, mida sõna ütleb. Ka meie peaksime rääkida. Usk räägib Jumala sõna. Kui usu kohta on midagi rääkida, on see, et üks asi on see, me räägime iseenda kohta, kui me oleme usus. On ju? Aga teine asi ka, kui usk räägib välja. Kui usk räägib välja. Jah, kuula, usk räägib enda kohta. Kõik, mida sõna ütleb, sest usk Jumalasse on usk tema sõnasse. Samamoodi, kui sina usus räägid välja. Ja kui sa räägid Jumala usus, siis sa räägid kõik seda, mida sõna ütleb, sest usk Jumalasse on usk tema sõnasse. Amen. Kui me ütleme, et me usume Jumalasse, siis me usume ka tema sõna. Nagu usk ütleb iseenda kohta, ja usk ütleb ka meie sees olev usk räägib välja. Amen. Ja see oleks väga imeline, kui kõik inimesed seda õpiksid ja selle järgi tegutseksid. Kas pole nii? Kõik usklikud õpiksid seda ja tegutseksid selle järgi, siis nad näeksid Jumala enda väge ja kõiki õnnistusi, mille ta on neile kättesaadavaks teinud. Ja see saaks nende omaks. Kujuta ette, kui kristlased võtaksid kätte ja Jumala rahvas teeksid selle järgi, siis nad saaksid kõik kätte, mis Jumal on neile lubanud. Kas poleks imeline? On ju? Kui me teeme Jumala sõna järgi, usk on garantii sellest, mida me loodame või mida me usume. See on garantii, usk on garantii, et see saab juhtuma. Me räägime Jumala. Inimlik usk ütleb, et ma loodan võib-olla kunagi järsku. Jumal ütleb, see on sinu oma. See on minu oma, see kuulub mulle. Me omandame, nagu me ütlesime, jõudu kust kaudu? Jumala sõna kaudu. Kui meil on jõudu vaja, nagu laul 27 ütles väga hästi, issand on mu elu tugevus, kelle ees ma peaks kartma. Kes on meie elu tugevus? Issand Jumal. Amen. Ja ma tahaksin tuua siia ühe näite Kenneth Hagini jälle sellest, kuidas tema omandas jõudu Jumala kaudu, Jumala sõna kaudu. Ja siin tema lugu on siin, kus ta ütleb, õppisin, mis on usk. Kui mind haige voodisse üles äratati. Pärast tervenemist vajasin tööd. Aga see oli majanduskriisi ajal ja tööd oli raske leida. Olin 16 kuud voodihaige olnud ja vajasin riideid ja muid kooli asju. Sain tööle istandusse pöögipuid üles tõmbama. Tõmbasime need puud käsitsi üles, üks poiss mõlemal pool puud
Pidime need üles tõmbama vastavalt tellimustele. Siis nagu tellimused oli, nii palju nad pidi need siis üles tõmbama. Pöögipuid juurtega maa seest välja tõmbama. Siin ei ole kirjas, mul tuleb meelde, ma olen kuskil lugenud, sellel mehel oli kogu masinavärk olemas, et seda teha. Aga odavam oli palgata inimesi. Ta räägib majanduskriisist. Kütus oli kallis, kõik oli kallis, inimjõud oli väga odav. Ja ta palkas noori mehi siis seda välja tõmbamas, puid välja tõmbamas. Pidime need tõmbama vastavalt tellimustele. Ma tahan, et te teaksite, see oli töö. See oli eriti raske kellelegi, kes oli nii kaua voodihaige olnud ja kes oli voodis tõusnud vaid paari kuu eest. Kui ta arvad, sa oled 16 kuud voodi, mis juhtub? Sul lihased on kärbunud, sa ei ole kasutanud neid, ütles, see oli raske töö, füüsiliselt koormav töö tema jaoks. Me kohtusime igal hommikul enne päikese tõusu ja alustasime tööd. Iga päev ütlesid mõned poisid mulle. Temale siis räägiti. Mõned poisid siis ütlesid talle. Ma ei uskunud, et sa täna hakkama saad. Tead, see ja see kukkus eile läbi ja pidi alla andma. Ma ei uskunud, et peaks kellelegi midagi kaela suruma, aga ma uskusin Jumala tunnistamisse. Ta ütles, ma ei usu, et ma pean kellegi peale suruma, aga ma uskusin rääkida välja Jumala sõnu. Ütles Kenneth Hagin siis. Jumala tunnistamisse. Nii, et kui nad mulle neid asju ütlesid, andis see mulle võimaluse neile issandast tunnistada. Vaata, see on see, kui keegi ütleb, aga sa oled selline. Talle tuli ütlema, sa oled nõrk, sa oled viljatu. Ja tihtipeale me oleme vakka. Mis ma ikka ütlen? Tema ütles, see andis mulle aga võimaluse rääkida välja Jumala sõnu. See andis mulle võimaluse tunnistada neile issandast Jeesusest. Ma ütlesin, poisid, kui poleks issandad, siis ma poleks siin. Näete, tema tugevus on minu tugevus. Piibel ütleb, issand on mu elu tugevus, laulud 27:11. Minu elu koosneb nii füüsilisest kui ka vaimsest ja issand on mu elu tugevus, kelle ees ma peaksin kartma. See oli see, mida tema siis välja ütles neile vastu. Jah, kui ei oleks issandad, võin ei oleks siin, aga ma olen issandas. Ma käin koos issandaga. Tema on minu elu tugevus, kelles ma peaksin kartma. Kui ma seda ütlesin, ajas see mõned poisid nii vihaseks, et nad hakkasid selle peale kiruma või vanduma. Loogika. Ta rääkis Jumala sõna välja, inimestele see ei meeldi. Midagi teha ei ole. Ma lihtsalt naeratasin ja ütlesin, kiitus olgu issandale, ma olen siin homme ja üle päeviti, sest issand on mu tugevus, muidugi, kui ma oleksin oma tunnete järgi tegutsenud. Nüüd ta räägib üks asi, mida ta uskus ja tegi. Ütles, aga kui ma oleksin oma tunnete järgi tegutsenud, poleks ma kunagi voodis tõusnud, sest mul oli tahtmine voodis püsida. Ma pole kunagi oma elus nii nõrk tundnud. Tundsin, et ma ei suuda midagi teha. Rääkimata nii raskest tööst, aga ma lihtsalt jäin selle juurde, ma tegutsesin sõna järgi, sest ma teadsin, mis on usk. Seega ma ütlesin isale, Jeesusele, püha vaimule, kuradile ja endale ja neile poistele. Kui nad tulid minult küsima, issand on mu tugevus. See on see, mis ta ütles. Ta ütles isale, ta ütles Jeesusele, ta ütles püha vaimule, ta ütles nendele poistele ja ütles iseendale. Issand või Jeesus on issand on mu tugevus. Ja pärast seda, kui ma palvetasin ja palusin Jumalalt tema jõudu ning tunnistasin, et mul on see olemas, ei saanud ma kunagi mingit abi ega jõudu enne, kui ma tegelikult tööle hakkasin. Näete, usust ei piisa, ma pidin oma usu järgi tegutsema. Siin ei saa paljud inimesed aru, mis on usk. Nad tahavad saada seda, millesse nad Jumalalt usuvad ja siis usuvad. Nad tahavad enne kätte saada midagi Jumalalt ja siis hakkavad alles uskuma. Et nad on selle kätte saanud, aga tegelikult on vastupidi. Sa pead uskuma,
et su palve on esitatud ja siis sa selle ka saad. Inimesed, saite aru? Tihtipeale inimesed tahavad, et mul on see käes ja nüüd ma hakkan uskuma. Tegelikult on vastupidi. Ma usun ja ma tean, et see on mul käes. Ta ütles ka, et mul ei tulnud enne usku või seda ei hakanud tööle, kui ma läksin tööle ja rakendasin. Siis ta räägib edasi. Nii me tulime tööle ja mul polnud ikka veel jõudu. Aga igal hommikul, kui me esimese või mõnikord teise puu kallal alustasime, tundsin, kuidas midagi tabas mind vastu pead, siis see läks mu kehast ja sõrme otstest välja ja varvast otsene välja. See oli issanda üleloomulik jõud ja ma töötasin terve päeva selle jõu väel. Lõpuks ütles üks mees, kes kaalus 250 naela, see ma ei tea, palju see nael kilodes on, keegi turske mees, siis, kellega ta koos töötas tugeva kehaehitusega mehega, ütles mulle, kui see vana 250 naela on läinud, ei jää põllule enam ühtegi meest. Ütles, et see ka suur tugev ütles, et ma olen viimane. Kui mina olen kustunud, siis enam pole kindlasti kedagi, sest ma olen viimane. Kenneth Hagin siis vastab. Ma vastasin, tema siis nimi on Alton, toob välja. Jumal kaalub ju rohkem kui 250 naela. Kui sa maha kukud ja alla annad, olen mina ikka siin. Ta sõimas mind. Ta oli väga vihaseks siis Kenneth Hagini peale, selle peale. Aga kell 3 pärastlõuna kukkus ta maha ja see oli tõsi, mina olin ainus alles jäänud mees. Ma olin kõige nõrgem ja kõhnem, aga ma olin ainus alles jäänud mees algsest seltskonnast. Ja et näidata teile, kui piisav oli issanda tugevus, tahtis ülemus mind alaliselt tööle võtta, nii ma siis tõestasin Jumala sõna õigust. Amen. Kuidas see sai? Vaata, siin on väga lihtne praktika. Ta tunnistas Jeesus oma isand, minu jõud ja tugevus, ma ei kogenud mitte midagi. Enesetunne oli kehva, ma olin kõige nõrgem viletsam, mitte midagi ei juhtunud enne, kui ta haaras puust kinni, usu läbi. Tihtipeale ma ootan, et Jumal, anna mulle jõudu. Anna mulle jõudu. On nii? Ja siis ma lähen tõmban puu välja. Aga tal ei olnud jõudu midagi, ta läks usu läbi ja mis oli kõige hämmastamas, tal oli julgus öelda välja kõigile. Ja ta ütleb, et reaktsioon, nende poiste reaktsioon oli ja selle Altoni reaktsioon oli mis? Nad kõik said ta peale vihaseks. Aga tal ei läinud see korda. Amen. Võime öelda, et teame Jumala sõna ja et Jumala sõna on hea. Aga me ei saa mitte kunagi päriselt teada Jumala sõna headusest enne, kui oleme selle järgi tegutsenud ja selle tulemust kogenud. Võime öelda, et Jumala sõna on hea. Aga me ei saa kunagi päriselt teada Jumala sõna headusest enne, kui oleme selle järgi tegutsenud ja selle tulemust kogenud. See ongi usk. Usk on Jumala sõna tõestamine selle järgi tegutsedes. Usk on loodetud asjade sisustamine. Usk on loodetud asjade sisustamine. Me teeme selle järgi ja alles siis tegelikult me näeme tulemust. Tihtipeale ta ütlebki, see on nüüd suur probleem on, me istume maha, Jumal, kui sa nüüd teda teed, siis ma usun. Ei, ma usun ja usk paneb Jumala liikuma tööle. Ja vaatasin, ta ütleb, Kenneth Hagin läks tööle vaatamata oma füüsilisele nõrkusele. Ta tegutses Jumala sõna järgi ja ta lõikas oma usu vilja Jumala sõnasse. Ta lootis, mida? Füüsilist jõudu, et teha tööd. Ja mida teadis, et tuleb teha. Ta teadis, mida tuleb teha. Ta lootis füüsilist jõudu ja ta teadis, mis on vaja teha selle jaoks, mis on tööd vaja. Tal on vaja minna ja tõmmata välja. Aga usk andis sisu sellele, mida ma lootsin. Ta uskus, et kui ta läheb põllule,
ta haarab puust kinni, Jumal on tema jõutugevus. Sel moment, kui läks, usu läbi haaras kinni, tekkis sisu. Ta sai jõu. Amen. Jumala sõna ütleb, et Jumal on meie elu tugevus. Ja kui ta tegutses Jumala sõna järgi, kui me tegutseme Jumala sõna järgi, annab see sisu sellele, mida me usume. Või meie usk annab sisu sellele, mida me loodame. Jõud oma tööd ära teha. Näiteks paljud inimesed lihtsalt loodavad ja jäävad sinna paika. Aga see ei ole usk, see on lootus. Lootus ei too sisu. Ainult usk annab sisu. Usk on loodetavate asjade sisu. Lootusel ei ole sisu, aga usk annab lootusele sisu. Keegi võib öelda, ma loodan, et Jumal kuulis mu palvet. Aga kui see on kõik, mida sa teed, on lootmine, siis sa ei saa oma palvele vastust, sest usk liigutab Jumalat, mitte lootus. Lootus ei ole see, mis paneb Jumala teie palvet või meie palvet kuulma, usk paneb. Kui me ainult loodame, siis meie palvele vastust ei tule. Aga usk, sinu usk, võib anda lootusele sisu. Tegelikult annab usk sinu palvele vastuseid. Pea meeles, et lootus ütleb, ma saan kunagi oma palvele vastuse. Aga usk ütleb, mul on nüüd oma palvele vastus. Lootus ütleb, kunagi ma saan palvele vastuse. Usk ütleb, mul on nüüd palve vastus olemas. John Wesley ütles, et kurat on andnud kirikule usu asendaja. John Wesley on keegi kuulnud, niisugust nime, jah? Ja tema ütles, et kurat on andnud, ja väga õige, võime meie öelda, tema ütles seda kunagi, nüüd ütleme meie seda. Kurat on andnud kirikule või kogudusele usu asendaja, mis näeb välja ja kõlab nii sarnaselt nagu usk või kõlab sarnaselt usuga. Ja paljud inimesed ei suuda vahet teha. Ta nimetab seda vaimseks nõusolekuks. Näiteks, mis sa mõtles? Näiteks paljud inimesed näevad, mida Jumala sõna ütleb ja nõustuvad vaimselt. Ja Jumala sõna on tõde. Nad nõustuvad sellega, et Jumala sõna on tõde. Aga nad nõustuvad lihtsalt oma mõistusega, kuid vaimne nõustumine sõnaga ei ole see, mis asja ära teeb. See on südamega usk. See on südameusk. Üks asi, ma nõustun, jah, see on tõde, see on õige, see on väga hea. Aga usk sellesse oma südames on see, mis töö ära teeb. Kuid vaimne nõustumine sõnaga ei ole see, mis asja ära teeb. See on südameusk, mis Jumalalt vastu võtab. Sellepärast ütleb Piibel, sest südamega usub. Rooma 10:10. Sest südamega usutakse õiguseks, ent suuga tunnistatakse õndsuseks. Jälle me näeme, et see peab olema usk meie südames, mis asja ära ajab. Amen. Jeesus räägib südamega uskumisest, Markuse 11:23. Kes iganes ütleb sellele mäele, keri paigast ja kuku merre. Nendele ütleb tõuse paigast, keri paigast ja ei kahtle kus kohas oma südames, vaid usub oma südames, et see, mida ta ütleb, sünnib, sellele sünnib kõik, mis ta ütleb. See näitabki seda, üks asi see mõistame, nõustume, oi kui vahva, tore, ma olen nõus, aga süda on see, kui me laseme selle oma südames, mis on südames, see saab olemuseks meist. See on olemus meist. Ja nüüd ma räägin välja oma südamest, ma räägin välja ususõnu. Amen.
Pane tähele ühte huvitavat, mulle meeldib Kenneth Hagin ütlenud seda ja ma tahan öelda, et see oleks tähelepanelik ühes asjas. Piibel ei ütle sõnagi oma peas kahtlemise kohta. Sul võib olla peas kahtlus ja ikkagi südames usk. Päris huvitav, on ju? Ja siis kahtlus peas, aga usk võib ikkagi olla südames. Aga just südamega uskumine paneb sind Jumalalt vastu võtma. Inimesed tihtipeale küsivad, kuidas ma saan aru, kas mul on südameusk või usun ma ainult vaimselt oma peas. Seda saab teada, sest vaimne nõusolek või nõusolek üldse ma tean, et Jumala sõna on tõsi. Ma tean, et Jumal lubab mulle tervenemist ja vastus minu palvele või mõnele, mis iganes sa vajad. Aga mingil põhjusel ma ei saa seda kätte. Ma ei saa sellest aru, miks mul siis ei ole vastust oma palvele. See on nõustumine. Inimesed, kes seda ütlevad, on vaid vaimselt nõusolekus, mitte tõelises piibli usus või südameusus. Saad aru? Ma usun, et see on tõsi, ma palvetasin ja siis sa küsid järgmise küsimuse. Miks mul seda juba ei ole? Saad aru? Et miks mul seda juba ei ole? See näitab seda, et see on vaimne nõusolek. Ma nõustun Jumala sõnaga, aga ma veel see on see mõistuslik usk. Või see on see küsimus, miks mul juba ei ole? Usk, tõeline usk Jumala sõnas ütleb. Kui Jumala sõna ütleb nii, siis see on nii. See tõotus, mis minu päralt, see on mul juba olemas. Usk ütleb alati, mul on see olemas. Kuigi ma seda ei näe, nüüd pane tähele, mida tekst ütleb. Usk on veendumus nähtamatute asjade kohta Hebra 11.1. Usk ütleb, mul on see, nõusolek ütleb, miks mul seda veel ei ole, ma juba usun nii kaua seda. Ma ju palvetasin, miks ma ikka veel ei näe seda. Ma nõustun Jumala sõnaga, et Jumal tahab mulle tervist, ma nõustun, ta toobki vahet, mis on südamus. Südamusk ütleb, kui sõna ütleb, et see on nii, siis see on nii ja me räägime välja ususõnu. See ongi, et meie ajus võib veel kahtlus olla, aga kui südames on usk, siis me räägime välja alati, mul on see juba olemas. See kuulub juba mulle. See ongi see, et mõni mõtleb, kuidas ma teen vahet kahtlusele, et sul võib kahtlus peale olla, kahtlus ütleb, miks ma veel ei näe, aga sa ei räägi nüüd välja, sest ütled oma südames, Jumala sõna ütles see nii, ma olen veendunud see nii ja ma räägin ainult seda, mida Jumala sõna ütleb, et see on nii. Sest usk on, mis asi, ta ütleb, paneme tähele, ta ütleb, sõna ütleb, usk on veendumus nähtamatust asjade kohta, Hebra 11.1. Keegi võib öelda, jah, aga seda asja, mille pärast ma olen palvetanud, ma ei näe. See pole veel sündinud. Aga kui sul see juba oleks olemas, ei peaks sa seda uskuma. Sa teaksid seda siis. Selleks, et jõuda selle teadmise punktini, pead sa astuma selle sammu ja uskuma nägemata, tuginedes ainult oma usule Jumala sõna tervislikkusesse. Saad aru? Kui sul on juba see olemas, pole usku vaja. Seni, kui me ei näe, me ütleme, et mul on see olemas. Ma tänan, Jumal, sinu sõna ütleb mulle tervist, mul on see olemas. Sinu sõna ütleb, mul on jõukust vaja, mul on see olemas. Ja me rakendame usku ja usu kaudu me toome asjad reaalsusesse. Me anname sisu sellele. Vaimne nõusolek ütleb, et me palvetasin, olin ja nädal läks mööda, miks mul seda juba pole. Usk ütleb, ma seisan seni kaua, kuni mul on sisu olemas. See ongi see kaks vahet. Ja paraku paljud inimesed tahavad kõigepealt teada ja seejärel uskuda. See tähendab, et nad tahavad seda teada loomulikkuse vaatenurgast.
et see oleks kõigepealt sündinud, siis teame, et oleme saanud selle, mida sõna meile ütleb. Ja see on meie oma, sest Jumala sõna ütleb, et see on meie oma. Kui me usume Jumala sõna ilma midagi loomulikus maailmas avaldumas nägemata, siis see, millesse me usume, materialiseerub. Vaata, see on 2 varianti. Üks on see, ma tahan näha ja uskuda, aga kui me teeme otsuse uskuda, siis see materialiseerub meie elus. See on väike vahejoon, vaata, see ongi see, mis Joel Wesley toob välja. See on see, et inimesed palvetame ühe ja sama asjas ümber. Kui me veel ei näe, palvetame ikka edasi. Ja see on see, mis kurat on toonud ja see on see nõusolek Jumala. Jah, me nõustume Jumala sõnaga. Isegi kurat nõustub sellega. Isegi kurat usub Jumalasse. On ju, Johannese evangeelium või kirjas ta ütleb. Ja siis, kurjad vaimud usuvad väriselt, ma ei tea, mis kirjas ta ütleb seda. Ja ta nõustub, et see on tõsi ja see ei muuda tema elu, mitte kunagi. Ja ta tahab, et me ka meie teeksime, nõustuksime sellega. Ja kui me lihtsalt nõustume, me ei anna sisu. Aga kui me teeme, et me usume sellesse ja paneme oma südame siia taha, ütleme, et sõna ütleb, nii see on, nii see jääb ja nii saab see olema, siis usk annab sisu meile sellele asjale. Mõni küsib, mina olen öelnud, mäletate, minu üks huvitav laud, mõni küsib, et kaua ma usun. Mina küsin, kaua sa usklik oled, kavatsed olla. Usklikud teevad mida? Usuvad. Täpselt. Ja teine asi, usud, kuni on käes. Jeesus ütles Markus 11:24. Kõik, mida te palvetades palute, uskuge, et te saate ja see saab teil olema. Kas pole nii? Kas me paneme tähele, saamine tuleb pärast uskumist? Enamik inimesi tahab seda ümber pöörata. Mina olen tahtnud seda kunagi ümber pöörata, kui ma olin noor kristlane. Ma olen tahtnud seda ümber pöörata, aga kõigepealt omada ja alles siis uskuda. Ma olen ka minu alles olnud, Jumal, tee seda küll, siis on lihtne kõike muud teha. Ja. Aga Piibel ütleb, me peame uskuma ja siis see materialiseerub. Jeesus ütles need sõnad välja. Aga igapäevases keeles ütleb Jeesus, enne palve saamist pead uskuma, et sul on see olemas. Amen. Kui sa oled palvesse, Jumal sinu sõna on ustav õige, ma tean, et Jeesus vermid läbi, ma olen terveks saanud, see on finaal, see on lõplik ja ongi kõik. Ja ma tänan isandat Jeesust, et ma olen terve, pealaast jalad alani ja kui ma isegi ei näe või tunne, ei taju, ma käitun nagu terve inimene. Ma mäletan enda puhul siin jõulude ajal haigus tahtis rünnata, tahtis kõike teha ja ma tegin otsuse tantsida. Kui ma kõige vähem tundsin, kõige vähem tahtsin ennast liigutada, kõige vähem tahtsin voodist välja, ma ütlesin, aitab, mina olen terve, ma ei võta ühtegi haigust vastu, hakkasin tantsima, käitusin nii nagu terved inimesed ja käitusin, kuni kõik sümptomid olid lahkunud. Jõudu, tegelikult inimlikult jõudu ei olnud, aga pärast seda tantsimist tegelikult jõud tuli ja kõik sümptomid lahkusid ja kiitus Jumalale üle loomult kiirelt, ma sain tervendatud. Amen. Jumal on ustav. Siin üks huvitav siuke, ma ei tea, kuidas siis sinuga lood on, aga minu enda puhul ma pole suutnud oma kehale tervenemist vastu võtta ilma, et oleksin kõigepealt uskunud, et olen oma tervenemist kätte saanud. Isegi kui iga sümptom on mu kehas hüüdis, et mul pole tervenemist. Ma räägin jõulude ajal. Iga sümptom ütles, et mul pole tervenemist. Ja ma pidin uskuma tervenemist. Ma lihtsalt ütlesin oma ihule. Piibel ütleb, Jumal on tõemeelne, aga iga inimene valetaja, Rooma 3:4. Jumal olgu, milline? Tõemeelne, iga inimene valetaja. Seega, kui sa ütled või keegi ütleb, et ma pole tervenenud, siis see inimene on valetaja.
Sest Jumala sõna ütleb, et ma olen terve. Amen. Ja ma ütlen oma puhul, enda puhul, ma ei ole mitte kunagi, ma ei tea, kuidas inimestega on, aga ma ei ole mitte kunagi enne terveks saanud ja siis uskunud, alati ma olen uskunud ja siis terveks saanud. Amen. Siis, kui me tegutseme usus Jumala sõna järgi, selle asemel, et tegutseda oma tunnete järgi, on tulemus alati tulemas. See toimib alati 100 korras 100 või 100%. Aga kui me kavatseme niisama istuda, hoiata ja ohata ja viriseda ja kaevelda ja siis oodata, et midagi meie juures tuleks, siis me ei jõua kunagi usus kaugele, eriti kaugele. See tähendab tõelisest piibliusust. Meil on valik. Kas me oigame, ägame, viriseme, vingume ja me ei jõua kaugele või teisame, et Jumal, sinu sõna ütleb, ma seisan sinu sõnal ja ma tean, et sina ja sinu sõna üks inimene olgu valetaja, aga sinu sõna on tõde. Usu seda, mida piibel ütleb, mitte seda, mida su meeled sulle ütlevad. Meie meeled kogu aeg räägivad, meie meeled kogu aeg ütlevad meile midagi. Ära unustada, Jumala sõna ütleb ka meile kogu aeg midagi. Ja usume seda, mida Jumala sõna meile ütleb, mida meie meeled ütlevad. Ja kui me ootame, kui me ootame, et senikaua kui märkame, et kõik sümptomid on kadunud, kui me ootame, et sümptomid lahti enne, kui me usume, siis on meiega asjad korrast ära. Ja me oleme sõnaga vastuolus ja me ei jõua eriti kaugele. Probleem on selles, et paljud inimesed on nagu kahtlev Toomas. Ja Toomas, üks Jeesuse 12. jüngrist, Toomas ütles, ma ei usu enne, kui ma tean, näen ja oma sõrme tema käte haava sisse panen ja oma käe tema külle haava sisse pistan. Johannese 20:25. Siis, kui Jeesus jüngritele ilmus, Toomas Jeesust nägi, ütles Toomas, minu issand ja minu Jumal. Johannese 20:28. Kas Jeesus kiitis Toomast tema usu puudumise eest? Ei, Jeesus ütles, Toomas, et sa mind nägid, siis sa usud. Õndsad on need, kes ei näe ja siiski usuvad. Johannese 20:29. Teisisõnu, Toomas ei uskunud Jeesuse ülestõusmisse usu läbi, nagu meie teiega usume. Toomas uskus, sest ta nägi Jeesust oma füüsiliste silmadega, ta toetus täielikult oma meeltele, aga meie usume Jeesuse ülestõusmisse, sest Jumala sõna ütleb, et Jeesus äratati surnust üles. Siinkohas paljud inimesed ei mõista usuvaldkonda ilma, et nad seda tegelikult teadvustaksid. Nad ütlevad, ma usun jumalikku tervenemisse, sest see ja see sai terveks. Aga see pole piibliusk. Me ei usu tervenemisse sellepärast, et ma nägin kedagi tervenemas. Me usume tervenemisse sellepärast, et Jumala sõna ütleb ja tervenemine kuulub meile. Jesaja 53:4-5. Matteuse 8:17 ja 1. Peetruse 2:24. Me ei usu tervenemisse sellepärast, et keegi kuskil sai terveks, see on tihtipeale viga, vaid me usume sellepärast, mida piibel ütleb meile, et tervis kuulub meile. Samamoodi me ei usu keeltega rääkimise ainult sellepärast, et mõned inimesed räägivad keeltega. Ei, ma usun püha vaimu ristimisse või me usume koos keeltega rääkimise tõenditega, sest Jumala sõna õpetab seda. Me usume sellesse isegi kui me pole kunagi kedagi teist keeltega rääkimas kuulnud. Me usume Jumala sõna hoolimata sellest, me peaksime uskuma, kas keegi teine usub või ei usu. Me ei usu kellegi kogemuse kaudu, me ei usu mitte kellegi selle kaudu, mida keegi, vaid me usume, sest Jumala sõna ütleb. Me saame terveks
uskudes neisse kirjakohtadesse, uskudes Jumala sõnasse. Me usume seda, mida Piibel ütleb, mitte seda, mida ma näen ja kuulen. Meie usk ei ole sellesse, mida me näeme ja kuuleme. Meie usk põhineb sellel, mida Jumal ütleb. Näeme, kui me arendame oma usku nii kaugele, et usume seda, mida sõna ütleb, olenemata asjaoludest ja füüsilistest sümptomitest, siis me usume õiget asja ja see toob tulemusi. Kui me tahame tulemusi näha, me peame tegema otsuse, usku, et Jumal, hoolimata, mis meie ümber toimub, hoolimata sümptomitest, hoolimata, mida see karjub. Puudus karjub seda, see inimene karjub seda. Me võtame kätte ja teeme otsuse, aga Jumala sõna ütleb, ja kui me saavutame selle usu, kindluse, me hakkame nägema tulemusi. Toomas ütles, ma ei usu enne, kui ma näen. Ja Jeesus ütles, Toomas, sa usud, et sa mind oled näinud. Õndsad on need, kes ei näe, siiski usuvad. Johannese 20:29. Need, kes usuvad seda, mida Jumala sõna ütleb, peale selle, mida nad oma füüsiliste meeltega näevad või tunnevad, ongi õnnistatud. Need, kes usuvad seda, mida Jumala sõna ütleb, peale selle, mida nad oma füüsiliste meeltega näevad või tunnevad. Need inimesed ongi õnnistatud. Miks? Sest me ei näe ega tunne, aga Jumala sõna ütleb, et see on mul olemas. Nagu on kirjutatud, Rooma 4:17-21. Nii nagu on kirjutatud, ma olen sind pannud paljude rahvaste isaks selle Jumala ees, keda ta uskus, kes teeb elavaks surnud ja kutsub olematuid otsaga oleks, kes lootuses uskus, et tema saab paljude rahvaste isaks selle sõna järgi, mis on öeldud. Nõnda saab olema sinu sugu. Ja ta ei olnud usus nõrk ega pidanud silmas oma surnud ihu ega Saara surnud ihu. Ta ei kõhelnud Jumala tõotusest uskmatuses, vaid oli usus tugev ja andis Jumalale au. Ja olles täiesti veendunud, et ta on vägev ka täitma seda, mida ta oli tõotanud. Kellest ta räägib siin? Abrahamist. Ta ei vaatanud oma surnud ihule, aga Saara surnud ihule, vaid oli täiesti veendunud selles, et Jumal on vägev tegema mida? Mida ta on tõotanud ja andis Jumalale austust. Kogu aeg andis Jumalale austust selle eest. Amen. Paneme tähele erinevust Abrahami ja Toomas usu vahel. Toomas usk oli lihtsalt loomulik inimlik usk. Ta ütles, ma ei usu, kui ma ei näe ja ei tunne. Aga Jumala sõna ütleb, et Abraham uskus Jumala sõna ega pidanud silmas oma ihu. See ongi vahe. Toomas ütles, ma ei usu enne, kui ma näen. Abraham ütles, ma usun hoolimata, mis ta ihu ütles. See ongi kahe usu vahe. Kui Abraham ei pidanud silmas oma ihu, tähendab see, et ta ei pidanud silmas füüsilist nägemist või füüsilist tunnet. Mida ta siis pidas silmas? Ta ei räägi lihtsalt seda, et ta ei pidanud silmas füüsilist nägemist tunnet. Mida ta siis silmas pidas? Jumala sõna. Ta ei pidanud silmas seda füüsilist nägemist, seda tunnet asjad, vaid ta midagi pidi silmas hoidma. Ja ta hoidis silmas Jumala sõna. Ta pidas silmas Jumala tõotust. Olles täiesti, Rooma 4:21, olles täiesti veendunud, et ta on vägev ka täitma seda, mida ta on tõotanud. Vaata, see ongi see, me peame alati midagi silmas. Me hoiame midagi silme ees. Alati on midagi meil silme ees. Toomas ütles, et ma ei usu enne, kui ma näen. Abraham ütles, ma usun seda, mida Jumal on tõotanud. Ma ei näe midagi, aga ma pean silmas, hoian silmad millel? Jumala tõotusel. Amen. Siin Kenneth Hagin räägib jälle ühe loo. Mäletan, et pärast mitut aastat tagasi maadlesin ma samamoodi nagu paljud inimesed tänapäeval tervenemise vallas. Isegi pärast tervenemist oli mul mõned kõige muret tekitavad sümptomid, mis näis mulle tagasi tulevad.
ta oli saanud terveks südamehaigust, me teame, et oli voodis olnud ja ütles, et need sümptomid tulid tagasi. See näitab seda, ka tema, kes oli suur usumees, suri voodit ülesse, ka sümptomid tulid tagasi talle. Ja nad ütlesid, et nad olid, isegi pärast tervest olid mul mõned kõige muret tekitavad sümptomid, mis näisid mulle tagasi tulevat. Öösiti oli mul kohutavaid raskusi. Seega tegin just seda, mida Abraham tegi. Olin palvetanud ja Jumal lubadustele toetunud, aga ma ei saanud uinuda. Lõpuks ütlesin Issandale, Issand, ma vajan kergendust. Jumal ütles mulle, ära mõtle oma kehale, nii, et ma lihtsalt lõdvestusin. Ütlesin, aitäh, ja viisin oma mõtted mujale. Kas pole huvitav? Sa ütled, et Jumal, ma ei saa magada, ma ei saa olla. Jumal ütleb talle lihtsalt, ära mõtle oma ihule. Ja tema teeb otsuse, okei, selles ongi probleem. Aitäh, ja viisin oma mõtted mujale. Ja mõtted mujale oma kehalt ja jäin uuesti magama. Hiljem samal ööl ärkasin uuesti ja mul oli mõned samad sümptomid. Ma ütlesin, Issand, ma ei mõtle oma ihule. Mida ma siis peaksin mõtlema? Issand ütles, mõtle temale, kes on teie usu alustaja, täidesaatja ning teie üle preester. Hebra 3.1 ja Hebra 12.2. Jumal ütles talle, millele siis mõelda. Järelikult me näeme, et tal oli otsusvalik, kas ma mõtlen oma ihule nende sümptomitele või mõtlen ja kuuletan Jumalale. Jumal ütleb, mõtle millegile muule. Jumal ütles talle selles olukorras, mõtle temale, kes on teie usu alustaja, täidesaatja ning teie üle preester. Hebra 3.1. Või Hebra 12.2. Jumal ütleb meile oma sõnas täpselt, mida mitte arvestada ja seejärel ütleb ta meile, mida arvestada. Või võiksime seda öelda nii. Jumal ütleb meile oma sõnas täpselt, mida mitte arvestada. Seejärel ütleb ta meile, keda arvestada. Päris palju informatsiooni ma toon välja, pärast kuulake see ilusti üles lindi pealt, on ju. Jumala sõna ütleb meile, mida arvestada ja keda arvestada. Jumal ütleb meile oma sõnas täpselt, mida mitte arvestada ja seejärel ütleb ta meile, keda arvestada. Issand Jeesus Kristust, meie usu alustajad ja täidesaatjad. Koheselt tuli mul mõte Jeesusele ja hakkasin mõtlema temale. See on Kenneth Hagini lugu, läheb edasi, tema räägib oma lugu siin nagu. Et ta oli raske haige, ütles, ja siis Jumal õpetas, mida mõelda ja mida mitte mõelda. Ja ta tegi kohe otsuse, hakata mõtlema Jumala sõnale. Ta ei ütlenud, et Jumal, ma ei saa, need sümptomid on rasked. Kui sa näed, tema loos ei ole seda, ta ütleb, Jumal, mida ma peaksin tegema? Jumal annab talle juhised ja mida ta teeb? Ta koheselt kuuletub ja koheselt teeb. See on põhjus, miks ta nägi tulemusi. Samamoodi ka meie, kui Jumal ütleb, mida teha ja me kuuletame, teeme, me näeme tulemusi. Sest me ei näe ühest kohast, ta ütleb, et aga või miks või... Sest et kui me räägime sümptomitest, mis tal oli südamehaigus ja verehaigus, need olid päris korralikud tal. Ja ma kujutan ette, et see ei ole eriti tore ärgata öösel ülesse ja tunda neid sümptomeid. Ja see võib muret tekitav olla. Aga ütles, Jumal, mida ma teen? Jumal ütleb, mõtle oma usu alustele ja täidesaatjale Kristusele. Issand Jeesus Kristus, meie usu alustaja ja täidesaatja. Koheselt tulid mul mõtted Jeesusele ja hakkasin mõtlema temale ja sellele, mida meie heaks tegi. Piibel ütleb, tema võttis meie haigused ja kandis meie tõved Matteuse 8.17. Hakkasin seda kirja kohta mõtlema ja oma mõtteid ja tähelepanu Jeesusele sõnale suunama ning lakkasin mõtlemast oma kehale koos selle sümptomitega. Siis suutsin ma uinuda, ärgates olid kõik sümptomid kadunud. See näitab seda, et meil on vaja midagi teha. Meil on vaja võtta oma meele tuuenda Jumala sõnaga. Meil on nii hea kolmapäeviti, meil meeltuuendamise seeriad käivad ja see näitabki seda, kui tähtis on see, kuhu me suuname mõtted. Ja Kenneth Hagini puhul on sellepärast, mulle meeldib see loo juures see, ma ei näe kunagi, ma ütlen, aga Jumal see. Jumal küsis, tihtipeale me küsime, Jumal, mida ma pean tegema? Jumal annab juhised, mis meil oleks vaja teha? Koheselt kuuletuda. Mitte, et ma ei saa või ma ei või. Ja ma saan.
Kui tema sai, siis saame ka meie. Jumal ei tee vahet isikute vahel. Ta armastab meid samamoodi nagu armastab Kenneth Hagerit. Kas pole nii? Lihtsalt probleem on see, et liiga tihti me keskendume valele asjale. Eriti veel, kui asi puudutab tervenemist, siis mõtleme oma kehale, sümptomitele, mis üritavad meie keha rünnata. See on see, millele me mõtleme tihtipeale, mida me vaatame ja mida rohkem me sümptomeid vaatame, seda hullemaks me läheme. Kuulates inimesi ütlemas, Jumal pole veel mu palvet kuulnud ja mul läheb aina hullemaks, ma arvan, et mind opereeritakse, nii lähebki, kui me seda kahtluse ja usmatusega teed käime. Kenneth Hagin räägib, siin üks lugu on mul, kui Kenneth Hagin räägib jälle, ta jutlustas ühes kirikus, kus oli naine, kes tunnistas iga kord, kui sai ja iga tunnistuse lõpus ütles ta, te kõik palvetage minu eest, ma lihtsalt usun, et mul on vähk. Lõpuks sai pastor sellest tüdinud ja ta tõusis püsti, kui naine oli lõpetatud ning ütles, täpselt nii õde. Usu edasi ja sa saad selle. Jeesus ütles, teile sündigu, te usu järgi. Kujutate, kui pastor tõsab püsti. Palvetage minu eest, ma usun mul vähk. Palvetage minu eest, ma usun mul on vähk. Ja pastor tõsab ütle, Matteus 9:29. Matteus 9:29 on kirja koht. Teile sündigu, te usku järgi. Vahel inimesed ütlevad, palveta minu eest. Ma usun, et mul on külmetus. Meil pole mitte mingit mõtet nende eest palvetada. Mingit kasu, sest kui nad usuvad, et neil on külmetus, siis nad saavad selle, sest Piibel ütleb, teile sündigu, te usu järgi. Jätkake uskumist ja me saamegi selle. Kui te panete tähele, ma üritan teid panna mõistma, mida tähendab käia usus ja mitte nägemises. See on see, mida ma üritan panna mõistma. Üks on nägemis käima, aga ma üritan teid panna käima mitte nägemises, vaid usus. Väga paljud inimesed mõtlevad valedele asjadele, selle asemel, et kaaluda Jumala lubadusi tema sõnas. Meil tuleb võtta ja kaaluda, mis Jumal on meile lubanud oma sõnas. Amen. Ja mõned inimesed haaravad sellest kinni ja saavad abi, mõned inimesed ei haara sellest kinni ja ei saa abi. Kes haarab kinni, hakkab käima sõna valguses, kes ei haara kinni, kahjuks jätkab sama teed pidi. Ja mõned arvavad, et üldse, kui seda õpetatakse, nad arvavad, et me õpetame neid, peaksime eitama kõiki sümptomeid ja lihtsalt edasi minema, nii nagu sümptomeid poleks olemas. Nad arvavad tihti, et me õpetame kristlikku teadust, aga mitte õpetuse ja kristliku teaduse pooldajaid õpetuse vahel on sama suur erinevus. Mõned mõtlevad, et me õpetame seal mingit teadlust, et heita oma sümptomid, heita kõike. See on see. Me ei õpeta eitamist. Ütleme, kui me räägime usust Jumala sõnasse. On see Kenneth Hagin, on see mina, on see Keith Moore, kes iganes. Õpetuse vahel on sama suur, kuidas ma ütlen, mul läks nüüd sassi natuke. Inimesed tihtipeale et me õpetame kristlikku teadust, aga mitte õpetuse kristliku teaduse asi on mul midagi sassi läinud lause ülesehitusega, vabandust. Aga meie usuõpetuse ja kristliku teaduse pooldajate õpetuse vahel on sama suur erinevus kui päevavalgusel ja pimeduse vahel. Kristlik teadus kutsub võib-olla eitama või et võib-olla saad kunagi terveks ja asjad, aga meie õpetame, usk teeb terveks. Me ei kutsu eitama midagi, me kutsume rääkima Jumala sõna ja rääkima seda, mida ei ole otse, kui see oleks. Amen. Me ei eita sümptomeid, sest need on reaalsed. Muidugi on valu reaalne, patt on reaalne ja kurat on reaalne. Aga pane tähele, mida Piibel ütleb, Abraham ei pidanud silmas oma ihu Rooma 4.19. See oli reaalne, et oli vana.
See oli reaalne, et nad ei saanud lapsi. Aga ta ütleb, mis juhtub. Ta ei eitanud seda. Aga ta ei pidanud seda silmas. Seega ära mõtle oma ihule, vaid mõtle Jeesusele, kes on sinu ülempreester ja sinu usu alustaja ja täidesaatja Hebra 12.2. Me peame keskenduma oma tähelepanu ja mõtted sellele, mida Jeesus on sinu heaks või minu heaks, meie heaks teinud ja mida ta teeb meie heaks ülempreestrina. Jeesus teeb meie heaks midagi just praegu. Ta istub praegu Jumala paremal käel ja palub sinu eest. Hebra 7.25. Hebra 7.14 või 4.14. Et meil siis on suur ülempreester, kes läbinud taevasid, Jeesus Jumala poeg, siis pidagem kinni oma millest? Usutunnistusest. Me ei teeks ülekohut, kui loeksime Hebra 4.14 järgmiselt. Sellepärast me peame tunnistusest kinni pidama, et meil on nii suur ülempreester, kes on läbinud taevad, Jeesus, Jumala poeg. Kreekakeelne sõna, mis on tõlgitud kui tunnistus või tunnistus, viitab sellele, et seda salmi saab lugeda ka pidagem kinni samast asjast. Mida see tähendab? Jeesus, meie suur ülempreester, esindab meie Jumala troonil ja Jeesus ütleb, ma võtsin nende koha, ma surin nende eest, nende asendajana. Jeesus ei surnud enda eest. Ta ei pidanud ennast lunastama, sest ta polnud kadunud. Aga ta pidi meie eest surema, sest me olime kadunud. Temast sai meie asendaja. Ta võttis meie patud, ta kandis meie haigused, ta kandis meie tõbesid, ta suri meie eest. Ta tõusis surnust meie eest ja läks meie eest kõrgele. Jeesus on Jumala trooni paremal käel ja ütleb, ma tegin seda kõike nende eest. Nüüd meie omalt poolt peame usutunnistusest kõvasti kinni hoidma, öeldes siin maa peal sama asja, mida ütleb sõna. See ajab kuradi põgenema, seega keskendume õigele asjadele, Jeesusele, meie suurele ülempreestrile ja tema sõnale, selle asemel, et keskenduda iseendale. Ma võtan sellega kokku, mul on veel nii palju materjali, lihtsalt kell läheb paljuks, või tahate veel kuulata edasi? Mul on paar lehekülge veel usust. Jõuab. Läheme edasi siis. Siin me läheme natuke edasi ja siis Piibel ütleb, või ma ütlen, jätkame sõna uurimist. Ja, see on palju informatsiooni, pärast kuula üles ilusti ja võta rahulikult läbi. Mulle meeldib veel üks samasugune pühakirja koht, tegelikult aitasid need pühakirja kohad mind. Need on mind aidanud läbi aegade, kui ma ükskõik, kus ma olen olnud ja nii ma ka Kenneth Hagenit, nii kõiki, ma usun, on aidanud see. Ja need kirjad on aidanud mind sama palju kui miski muu ja ma usun, et saavad aitama ka sind väga palju. See on õpetussõnad 4.20-22. Mu poeg, pane tähele mu sõnu, pööra oma kõrv mu sõnade poole. Ärgu need lahkugu silmade eest, hoia need oma südames keskel, sest need minu sõnad on eluks neile, kes need leiavad ja terviseks kogu nende ihule. Ma tahan juhtida tähelepanu eriti ühele salmile, salm 21 ütleb. Ärgu lahkugu need minu sõnad sinu silme eest. Ja paraku paljud inimesed ebaõnnestuvad, sest nad näevad iseennast ebaõnnestuvatena. Ja. Tihtipeale inimesed hoiavad kinni nad hoiavad vale asja silme ees. Kui me paneme tähele, kus siin ütleb, ära kaota neid kuskohast? Enese silmist. Ära kaota Jumala sõna enese silmist. Ja miks inimesed kaotavad, hoiavad midagi valet silme ees. Selle mõistmiseks need on teatud asjad, mis
muudavad meie elu või pööravad meie elu ümber, kui me hoiame kinni Jumala sõna silme ees. Ja kui me suudame hakata ennast ette kujutada, kui mingi olukord, situatsioon, me kujutame ette, näiteks Kenneth Hagin on rääkinud oma lugu, ta oli surnuvoodil ja ta nägi ja kujutas ette, et ma olen surnud. Ma suren ära, iga hetk ma suren ära, see oli see. Ja kui ta selle kirjakoha sai, ta muutis ära arvas Jumala sõnast kinni ja ta hakkas kujutama, et ma ei sure enam ära. Ma olen elus, ma jään elama, ma jään püsima. Ma ei ole surnud. Ja paljude inimeste ebaõnnestumise põhjus on see, et nad valmistuvad ebaõnnestuma. Nad näevad ennast ebaõnnestumas. Nüüd pange tähele, mida sõna ütleb. Ärge laske neil minu sõnadel kaduda silme eest. Õpetus 4.21. Kui me teeme Kui me teame, et Jumala sõna ütleb ise, Jeesus võttis meie nõrkused ja kandis meie tõvet, Mattuse 8.17, siis kui see sõna ei lahku meie silme eest ja me näeme ennast kindlasti ilma haiguste ja tõbedeta. Kui sõna ei lahku meie silme eest, siis me näeme ennast kindlasti ilma haiguste ja tõbedeta. Ja kui me näeme ennast see on natuke vastupidi. Ja kui me ei näe ennast ilma haiguste tõbedeta ning kui me ei näe ennast tervena, siis on see sõna su silme eest kadunud. Kui sõna ütleb, tema vermet läbi oled sa terveks saanud ja see sõna on su silme ees, siis sa näed ennast millisena? Tervena. Nii, aga kui sa neid vaatad ja ei hoia sõna silme ees, siis sa näed ennast haigena. See ongi see, et kui me hoiame sõna silme ees, siis sõna ütleb, nagu Kenneth Hagin ütles, kui ma hakkasin seda kirja kohta vaatama, ma ei näinud enam ennast surnuna, ma ei näinud ennast surnuvoodil, ma hakkasin ennast nägema elusana. Kui sõna ei lahku meie silme eest, sa näed kindlasti ennast ilma haiguste ja tõbedeta. Ja kui sa näed ennast ilma haiguste ja tõbedeta, niin kui sa ei näe... Ja nüüd läheme edasi. Ja kuigi Jumal tahab oma sõna sinu elus heaks teha, ei saa. Kui me ei näe, kui me näeme, siis ta saab. Kui me ei näe, siis Jumal ei saa oma sõna heaks teha meie elus. Väga huvitav, siin Kenneth Hagin ütleb väga huvitav lause välja. Mul on raske mõne inimese mõtteviisi jälgida, mõeldes, et Jumal lihtsalt teeb midagi nende heaks, ilma et nad teeksid seda, mida sõna ütleb, on lihtsalt rumal mõtlemine. Kui me loodame, et Jumal teeb midagi meie heaks, aga me teeme midagi vastupidi sõnale. Jumal ei tegutse meie heaks, kui me ei tegutse tema sõna järgi. Ja siin ta Kenneth Hagin ütleb, Jumal tegutseb minu heaks oma sõna järgi. Jumal ei saa tegutseda meie jaoks, kui me ei tee sõna järgi. Kui ta seda teeks, ta ainult valetajaks. Ja Piibel ütleb, et Jumal ei saa valetada. Jumal annab meile siin õpetussõnade 4 peatükk juhised tema ravimi võtmiseks. Saad aru, kui ta teeks midagi, kui me ei tee sõna järgi ja me ei pane silme ette, siis Jumal oleks valetaja. Jumal ei valeta. Ta annab meile 4. siin õpetussõnades, kuidas ravim töötab, kuidas tema sõna töötab. Kui me ei tee selle järgi ja Jumal ikka teeks midagi, siis oleks Jumal ju
valetaja, aga Jumal ei valeta. Järelikult meil tuleb midagi silme ees hoida, meil tuleb midagi teha. Lõpetusel 4.20 ütleb, sest need Jumala sõnad on eluks neile, kes need leiavad ja terviseks või ravimiks kogu nende ihule. See tervis on ka, paljus ääremärkis heebreas on ka see ravim. Seega võtke Jumala sõna vastavalt tema juhistele. Jumala sõna on ravim kogu meie ihule, kui Salm 20 ja 21 annavad meile juhiseid ravimi võtmiseks. Mis on Jumala ravim? Kas Jumalal on mingi ravimid? Jah, tänu Jumalale tal on. Jumala sõna on Jumala ravim. Sest need minu sõnad on eluks neile, kes need leiavad ja terviseks kogu nende ihule. Aga selleks, et ravim toimiks, tuleb seda võtta vastavalt juhistele. Ärgu need minu sõnad lahku sinu silmist, hoia need oma südames keskel. Jätkame vaatame, mida sõna ütleb. Kui me vaatame, väga paljud inimesed vaatavad iseenese seisundit, sümptomeid. Kui Jumala sõna kinnitab sulle, et ta kuulis ja vastas sinu palvele, siis kui see sõna ei lahku su silme eest, näed sa ennast koos sellega, mille eest sa palvetasid. Kui sa palvetasid tervise eest ja sõna on sinu silme ees, sa ütlesid, Jeesuse haavade rõttu ma olen terveks saanud, minu peale pandi käed, mind võiti õliga, siis sa hoiad nüüd sõna silme ees kogu aeg ja sa saad seda, mida sõna ütleb või see, mille eest palvetati. See on usk Jumala sõnasse. Kui näed ennast koos vastusega, mis põhineb Jumala sõnal, siis tead, et sinu usk põhineb kindlalt Jumala sõnal, näed Jumala ravimi. See sõna, juhiste järgi võtmata jätmine on see, mis nii paljusid inimesi palveelus nurjub. Üks asi on, kui me võtame sõna, me saame vastuse, aga miks paljud nurjuvad, me ei võta ravimid vastavalt nii, nagu Jumala sõna ütleb meile. Või võtame tavameditsiinis, on ju. Tavameditsiin saab sealt sama, sa oled arsti juurde, saad ravimi ja ravimi ütleb, võta 1 tablett 3 korda päevas, on ju nii. Samamoodi Jumala sõna ütleb, ärgu lahku need sõnad sinu silme ees. Kui käed on peale pandud, siis silme ees on, minu peale on käed pandud, Jeesuse nimel ma olen saanud terveks. Ma hoian need sõnad silme ees, ma hoian Jumala sõna, sest see on ravimiks kogu mu ihule. Ükskõik mis valdkonnas see on. See ei ole tervis, aga tervis on üks lihtsamaid valdkond, mida esile tuua ja rääkida. Amen. Ja siin Kenneth Hagin räägib usust väga huvitav asja toob välja. Pealegi on minu koosolekutel toimunud mõned suurimad tervenemised, kui ma pole kunagi midagi tundnud. Mõned kõige imelisemad asjad on juhtunud siis, kui teenistus tundus surnud. Seega näete, tunnetel pole maailma usuga mingit pistmist. Jumal on minuga ja tema vägi on alati kättesaadav, olenemata sellest, kas ma tunnen seda või mitte. Ma ei raja oma usku sellele, mida ma tunnen, ma rajan usu sellele, mida Jumal ütleb, ma ei jäta sind maha ega hülga sind, Hebrea 13.6 ütleb niimoodi, 5 ja 6. Hebrea 13.5 ütleb seda. Jumal ütleb, ma ei jäta sind kunagi maha. 6 ütleb, et meil on, et me julgelt ütleksime, issand oma abimees, ei ma karda, mida inimene võib mulle teha. Kas me saame seda öelda julgelt, issand oma abimees? Seda me peaksime ütlema. Ütles keegi kunagi, ja Hagin räägib edasi. Issand on mind maha jätnud. Te kõik palvetage minu eest. Ma ei tunne enam nii, nagu ma kunagi tundsin. Aga Piibel ütleb meile, issand ei jäta meid kunagi maha. Meie tunnetel pole mingit pistmist sellega, mida Piibel ütleb,
olen kuulnud inimesi ütlemas, ma ei tea, kas ma saan hakkama või mitte, ma loodan, et saan, te kõik palvetage minu eest, et ma peaksin lõpuni ustavalt vastu pidama. See ei ole see, mida sõna ütleb, et me peaksime julgelt kuulutama. Nii palju inimesi kuulutavad julgelt oma lüüa saamist ja läbikukkumist. Väga paljud inimesed kuulutavad, mul on see häda ja mul on too häda ja ma olen läbi. Ja nad julgelt kuulutavad seda. Ma olen piitsutatud, ma olen lüüa saanud, kurat on mind kinni sidunud, aga piiblist ei leia sa kunagi kohta, kus ta oleks öelnud, et peaksime seda julgelt ütlema. Piiblis pole üldse kirja kohta, kus te peaksite julgelt rääkima, et ma olen lüüa saanud, ma olen läbi kukkunud, kõik on pekkis. Hebra kirja autor ütleb, sest ta Jeesus on öelnud, ma ei hülga sind ega hülga sind iialgi, et me julgelt ütleksime, issand on mu abimees. Seda kutsub Jumal ütlema. Mida? Et issand on me abimees. Mitte see, et ma olen lüüa saanud, ma olen maha maetud, kõik on jama, vaid ta kutsub meid ütlema, issand on mu abimees. Ta ei jäta mind kunagi maha. Amen. Seega me peame lõpetama valede asjade ütlemise, hakkama ütlema õigeid asju. Ütlema, issand on mu abimees, Hebra 13.6. Kas ta on, siis öelge, et ta on. Kas issand on su abimees? Aga siis ütle välja, et issand on mu abimees. Amen, issand on su abimees. Ütle välja, issand on mu ravija. Ütle välja, Jeesus võttis enese peale minu haigused ja kandis minu haigused. Küsimus on, kas ta ei teinud seda või ta tegi seda. Siis meil tuleb jätkata Jumala vabastava väe rääkimist. Niimoodi me räägime oma ellu Jumala vabastavat väge, mida Jumal on teinud meie jaoks. Amen. Me peame ütlema õigeid asju ja usus õigeid asju. Sõbrad või siis armsad kallikesed. Meid piitsutab lihtsalt vale mõtlemine, vale uskumine ja vale rääkimine. Kurat ei saa meid võita, sest kurat on juba võidetud vaenlane. Jeesus on ta juba ära võitnud. Kurat ei võida teid mitte kunagi. Te võidate alati. Ja kui kurat võidab, on see põhjus selles, et me ise oleme lubanud tal meid võita. Jumal on andnud meile oma sõna, et meie mõtlemine sirgeks saada, et me ei oleks teadmatuses ja et meie usk oleks õige. Ja kui meie mõtlemine on õige ja meie usk on õige, siis on meie rääkimine õige. Seega tuleb meil öelda, issand on mu abimees, issand on mu tugevus. Tõeline usk sõnasse ütleb, kui Jumal ütleb nii, siis see on nii. Kui Jumal ütleb, et tema vermetel läbi said terveks, siis oled sa terveks saanud, Jesaja 53, 4.5, 1. Peetruse 2.24. Kui Jumal ütleb, et ta täidab kõik sinu vajadused, siis ta teeb seda Filippi 4.19. Kui Jumal ütleb, et ta on minu elu tugevus, siis ta ongi laul 27.1. Teisisõnu, tõeline usk Jumalasse ütleb meie kohta või iseenda kohta lihtsalt seda, mida sõna ütleb. Tänu Jumalale, mul on see, mida sõna ütleb. Ma olen see, keda sõna ütleb, et ma olen. Kui Jumal ütleb, et ma olen tugev, siis ma olen. Kui ta ütleb, et ma olen tervenenud, siis ma olen. Kui ta ütleb, et ta hoolib minust, siis ta hoolib. Seega ma lihtsalt toetun vaikselt sõnale, sest sõna ütleb, sest meie, kes oleme uskunud, läheme rahusse. Hebra 4.3. Toetu vaikselt sõnale hoolimata loomulikest tõenditest, mis rahuldaksid füüsilisi meeli. Tõeline usk on üles ehitatud sõnale.
me peaksime sõna üle mediteerima ja sellesse sügavalt kaevuma ning sellest toituma. Siis saab sõna osa meist, just nagu loomulikust toidust saab osa meist. Teisisõnu, see, mis on loomulik toit füüsilisele inimesele, on Jumala sõna vaimsele inimesele. Seega ehitab see sõna minusse tõelisse minasse, sisemisse inimesse, enesekindlust ja kindlust. Pea meeles, usk tuleb kuuldust ja kuuldu Jumala sõna kaudu Rooma 10:17. Amen. Halleluja. Isa Jumal, me tuleme su ette Jeesuse nimel. Sa oled hea ja ustav ja tõeline Jumal. Isa, me täname selle õpetuse eest. Isa, me täname seda informatsiooni oli palju, aga me oleme selle linti pannud ja me oleme võimalik üle võtta ja kuulata. Aga me teame päeva lõpuks, sõna tuleb usk tuleb kuuldu Kristuse sõna kaudu. Ja isa, me peame võtma ja panema selle sõna oma silme ette. Isa, ma palun, et sa annaksid igale ühele meist siin paigas tarkus, ilmutuse vaimu sinu tundmisest, valusta meie südame silmad, isa, et me teaks, mis on see lootus, mille jaoks oled meid kutsunud. Ja isa, sa oled teid meid võitjaks, mitte lihtsalt võitjaks, vaid me oleme rohkem kui võitjad Kristus Jeesus. Sinu poja vermete läbi me oleme terveks saanud, sinu poeg sai vaeseks, me sinu vaesus võiksime olla jõukad, rikkad. Oma rahu sa andsid meile, oma rahu sa jätsid meile, oma rõõmu sa andsid meile. Jeesus, sa läksid Golgatale, sa läksid ristile meie pärast, et me ei peaks sinna minema. Sa kandsid kõik meie eest ja me võiksime käia, nautida elu, mis sul on meie jaoks. Aga isa, et me paneksime sõna silme ette, haaraksime sinu sõnast kinni ja räägiksime enda kohta võidusõnu, rõõmusõnu, rahusõnu. Aita meil panna, nagu sa ütled laulude raamatus, aita mul panna valvur suule. Isa, aita meil panna valvur meie suule, et me ei räägiks välja rumalaid ja pahasid sõnu, vaid me rääkisime elussõnu ja me ei paneks tähele oma elatanud ihusid või ükskõik mida, vaid me paneksime tähele ja pilgud sinu sõnale. Ja sinu sõna on ustav, sinu sõna on tõde ja sinu sõna töötab ja me haaraksime kinni sinu väest ja sinu jõust ja tugevusest. Isa, me täname, kiidame, sa oled ustav Jumal, sa oled hea Jumal, sa oled püha Jumal, sa teed tööd igas südames siin paigas ja isa, me tõesti, me võime käia selles usus, mis sul on meie jaoks ja usk töötab alati. Usk on kindel usaldus selle vastu, mida oodatakse ja veendumus sellest, mida ei nähta. Isa, me anname sulle kogu au, me anname sulle kogu kiituse, me anname sulle kogu ülistuse Jeesuse Kristuse nimel. Amen, amen, amen. Halleluja, kiitus Jumalale. Aitäh kullakesest tulemast, aitäh ustavuse eest ja kui me haarame sellest kinni, ja praktiseerime seda. Jumal ütleb praegu, kui sa haarad sellest kinni ja paned selle praktikasse, mitte miskit pole sulle võimatut. See on see, mis ma tunnen. Kui sa haarad sellest sõnumist kinni ja paned selle praktikasse, mitte miskit pole sulle võimatut. Amen. Halleluja.